ahi zong a kemte kiang panin ah tua itna vung pen a dim a ngah kei leh amau, bangci dei a, ahi lo teng pan mah na tawm thei cin tua ahih manin ah ei i tate a itna vung uh mate emotional tawh lungsim tawh, lungsim lam tawh kisai i piak zawh nadingin ah amau i mate a itna vungpi pen, ei lam panin ah maw, itna vungpi pen i khin hiam mate, i pia hiam cih khat pen maw, ei le ei i kisit kik ding nak thupi lua. I neih loh pen kipia thei lo ahih ciangin ah amau zong itna pen, tua a itna vung sunga pen itna na om kei leh amau na zong kawikawi ding maw, na zong kawikawi ding. Tua ahih manin ah tua itna vung pen i dip ding maw, dana Siama Rudin zong a gen sa mah a, it lua ahi hanga en itna lak lo i cia it lam thei lo. Tua hi leh tua i it hanga, i itna pen amau na thei kei leh tua itna vung pen na dim tuan lo ding. Tua dan ahih cianga tua a itna vung pen i dim nadingin ah mate, ei lam panin ah, bangci dei a, i itna lah dan zong mate, hih laibu pen ken zong a vekin bel ka sim nai keng in maw, ahi hanga thup, bangci dei a, itna, i itna, i lah dan kibang lo ahih manin ah naupangte love language mate, tua pen bang om hiam mate, tua khat, tua emotional neglect lam ahih khak loh dingin ah tua pen, ei le ei zong kisit kik in ah i tate a itna vung i dim hiam cih khat maw, tua khat, question dan khat hi na ong, question dan nu le pa khempeuh i ngaihsut ding mate, naupang a kem khempeuh in ah a itna vung i dim hiam cih khat pen i kingaihsut ding in ah tua dotna ong pia suak ning e. Rudy nang tua pandemic tawh kisai nang gen masa uh leh. Hih pandemic pen bel bang zong gen ding i hia. Hih COVID in nawngkaina tampi ong tun maw, gen gen zong a kul nawn lo, i theih ciat, i tuah ciat zong hi, ahi zongin ah, gen loh theih loh hi leuleu. Nek le tak zonna hi zongin ah, sepna bawlna hi zongin ah, a diakdiakin ah naupangte i sangkahna nakpi takin sukha, effect kha hi ci-in ah gen nuam masa ing. Inn sungah i banga lockdown kici in ah a min tuamtuam kibawl in ah inn sungah ki-om tam zaw ta in ah, hih pandemic pen thu khat ah ei i hih hun pen maw, ei i zat siam danin zong saisa mahmah ing. Hih hun awl ci mai ni pen, nu le paten tate lai etpih maw, kimawlpih maw, ahih kei leh a hoih lamin zong maw kizang thei hi. Ahi zongin ah, tua bang hih thei lo nu le pate innkuante a dingin ah bel i hahpan mahmah kul maw, nakpi taka i hanciam kul. In online sangin te bang zong inn sung pen sangin hong suak ta ci leng zong kikhial lo ding. In online class bang zong a omte hang a tamzawte maw kihel thei lo. In tua hi leh kihel thei lo ahi, i hih leh bang pan i la a maw, nu le paten i hilh theih dandanin i hilh hiam? Ahih kei leh, kal nisimin zong ci liang khang maw, kal khatin thum vei ta bang, tawm a laibu page khat bek, page nih bek ahi zongin ah i honpih hiam? Ahih kei leh en tua danin ah hun nei lo, nekzon takzonna i buai leh zong maw, i khuasung hiam, a ute hiam, a hilh thei ding, i va hopih hiam, i va zuan hiam? Va zuan leng i hong huh nuam mahmah ding un kei bel a um hi pah maw. In tua pen, banga hih COVID sunga hi i holiday dana i lak leh pen naupangte pen amau i a brain development uh a na khang, a khan ding uh a na khang khang, a na khawl tuan lo ahih manin ah hih hun pen pammaih sa mahmah in kei bang maw, mimal takin ah pammaih sa ka hih manin nu le paten i a lai a hilh thei ding, a etpih thei ding, sang a kah zah uh a, sang a kah uh a lai a et zah uh ahih kei tawp leh zong maw, bangtan hiam a etpih thei ding tua pen i hanciam thei leng cih, tua kei lunggulhna hi ei, kong gen thei. Ahi hang bel i nu le pate pan bel, banga i kipiakzawhna kisam peuhmah sa ing maw. I tua i gen lai in ah ka naute, hi la, hia ko naute i ahi hoih mahmah hun, hih COVID hun pen zang manpha sa ing. Nitak lam pen amau lai a hilh thei ding khat kiangah class dan maw, tuition dan pai zel in zingsang lam pen a heavy lua hi lo maw, zingsang lam pen amau i lunglutna lam, dancing pen amau lunglutna in a tua dance class bang paipih, a nuten paipih in a, hi dan in a naupangte hi sung, hi Covid sung in a i hun pen i zat dan pen ei khut ah kinga ci ni. In tua bangin tua dan a i va paikhia va vakkhia thei lo i hih leh zong online tungtawn in a sin theih ding maw, tampi om in, nu le pate bang zong ei sang zong a thei zaw hi dingin tuate bang zong i tampite lak panin a khat bek bang hihpih thei leng i hih a sa hih leh zong sunzom to zel leng cih tua hong gen nuam ing. Pandemic tawh kisai pen gen, i experience tek gen ding ci leng bel i gen ding nak tam lo ve mate, ina om kim ciat hi manin a, in i lungsim, online pana Zoom, online pana Zoom kika, online pana na khempeuh pen tun hi presentation zong Zoom pan kibawl mate, in ko bang ka inn vua naupang thum om e, thum om in, naupang hi ci bel tawlnga ngei lo e mama, a ihmut khawng ciang bek a tawlnga pan hi na, tua i khat veivei ciang pen hun i piak ding, khat lam panin leng hi hun pen hun pha ana hi mate, hun pha ana hi, ahi hangin a innkuan khat le khat i bangci dei a, i dan kibang lo mate, i dan kibang lo ciang, i nasep mate, nasep khawng, bangci dei a lem nawn lo a maw, so, nek le dawn ding a zong haksa maw, tua dan khawng ciangin zong a dang khat peuhpeuh in a i lungsim pen ong luah thei mate, nu le pa i lungsim pen ong luah thei. Tua ahih manin a tua laitakin a naupangte khawng i lunghamham laitak ci ni, naupang tawh om khawm khempeuh pen i tel mate, i lunghamham laitak khawng khat peuhpeuh i ngaihsut laitak khawng i gei khawng pan a ong kimawl susup ahih kei leh ong lawnglawng in hi pen bang ei a khawng cih cih ciang zong haksa kisa ci ni. In tua khat pen khat lam panin leng zang, ei situation tawh mate, ei experience tawh en le hang pen a tamzaw bang om thei hiam cih leh pandemic sung pen koimah kipai thei lo ahih ciang i lungsim ham, i lungsim ham ahih ciang a ei le ei zong i self care ding zong mate, kinak, bangci dei a, kinak ngaihsut mahmah ci ni, kinak ngaihsut mahmah ahih manin a khat lam panin leng pen tua i kei bang ka u tate thum om ahih ciang a ka sungsuak ta hi lo hang a, ta bang a ka ngaihsut ahih ciang a hi pandemic sung pen ko bang hi zel ka hi uh hiam cih leh, a tunglam teng bang man khawng kizaihpih ci dan in sung bekbek khawng a e maw, hun la ngiat e, man khawng kizaihpih ahih kei leh khat peuhpeuh mate engage e, a hiang tua zong ong baih den lo ci ni, ong baih den lo in a hiang, hah hih kul mate, hah hih kul, intentionally ci ni, intentionally hih kul ta ciang, den a, bangci, naupangte pen affection mate bang a le, itna lah ngiat kul, itna lah ngiat kul ahih ciang ko bang ka u tate tawh ken ni khat khat vei ta bang koi koi big hug, big hug ci-in a deih taka pom in a kawi den e maw. Tua khat in pen amah secure mate, lungmuanna khat pia in koikoi a pai zong, bangci dei a, launa nei lo mate, a love tank uh pen a dibin ngaihsun ing maw, ken zong maw, tua khat pen love tank i cih ciang a tua van tampipi leisak ding hi tuan kei ve aw, van tampipi leisak ding hi tuan lo in a, love tank i cih ciangin a amau i, bangci dia i itna pen, bangci dia ong i lahna mate, tua i lahna. Tua hin, pandemic sung pen itna zong kilak thei mate, itna zong kilak thei in i kidop kei leh maw, i hehna pen amau tung khawng va, bangci dia kisung kha thei hi maw. Tua ahih manin a zong kisung zong kisung kha thei, nunga i gen ahi abuse le violence zong piang thei. Tua ciang neglect mate, en nawn vet lo a, amau om a omsak, ei zong ei om a om mate, ei zong ei self time kisam ahih ciang a mate, ei le ei zong hun kipiak kisam ahih ciang a. Tua khat om thei manin a en intentionally ngaihsun taktak a mate, i hun nuamte pen. Nidang khawng ciang, oi, tua pandemic lai a hun i ngahte deih kik siang e mate, tua khat khawng i ngaihsutsun na ve ko bang ka innkuan vua, kim ngei lo ka hih ciang vua ka innkuan vua, Tun naupangte, zingsang hi le naupangte sang pai. Nitak hi le tung ngeingai, ingsa bawl ngeingai, nai 9 pen hun, nai 9 hun lian ahi le ihmu cih dan aw, ai cianga, a hun a hun a hi dan a i pai cianga hoih taka kimu ngei lo e maw. Tun bel ning lianga ki-en ci ni, ning lianga ki-en in tua khat pen ki-awlmawh leng, a hun pen zang siam le hang tua khat pen, bangci dei a, nuam takin a mate i hunte pen kizang to thei ding hi cih khat pen kei i ngaihsutna hi. Lungdam mahmah ei, Siama Piak Sung le Siama Rudi. Tua round 2 question te pen i kuamah ciat i tuah kha ka hi mate. Hi global pandemic sungah, a diakdiak global pandemic sungah child neglect pen bang tengin a, ei a dinga bang dan pongsan a mate, i tuah kha thei hiam cih pen amau i theihna le sinnate le tuah khak thute tawh amau hong hawmsawn uh hi a. Hi i Siama Biak Sung in a, a kipatna lam in a hong dotna hong post mah bangin a love tank mate, naupangte i itna bung pen a zenzen a, a om ding zah na om lo, a dim ding zah a na dim kei khak a le amau a tuah bangbang teng tawh na dim ding uh hi. In a tua pen en i dipsak zah ding, i dipsak kha mah hiam cih dotna, aman nu le pate a ding hong neih mah bangin a hiah, U Lian Tuang in a dotna khat hong nei a, aman hih naupangte i love tank mate itna bung pen bangzah ta, bangzah tan dim khin hiam, ahih kei leh dim le dim loh koici thei theih ding hiam cih dotna a lunglut huai. Amah khat hong koihsak ahih manin lungdam ung in a, Siama Biak Sung in a nang tua question nang den deuh ciangin a hong na khasak in la. Mate, a dang dotna khat leuleu a pen, nu gil sunga om nau kipan tah thei ding hiam, bang hun a kipan in a cih khat hi in a, tua leuleu pen bel tam khat hong tangzai kha pian in cin, Siama Tegel zong amau nungak siset lai uh hi in a, ahi hangin a amau mate hih lamsang a sin uh hi mah ahihna uh tawh amau hong dawng thei in um veve ing. In Siama Biak Sung le Siama Rudi tua question Tegel no nong dawn thak, nong dawnsak theih nading un a, hun a hong leuleu hi ni hang mate. Ken dawng masa ning maw. Mai, kei i limited knowledge ci ni. In zong tua hih dotna pen thupi mahmah, Lian Tuang i hong dot pen thupi mahmah in zong na kan beh lai ning mate hih i bangci dei a, zong a thuk zaw deuh in zong na kan beh lai ning in ken kei i hih banga le i psychology lam ahi zong hih naupang lam mate hih dan a, ka muhna tungtang a ka muh khiat pen bang hiam cih leh naupangte a love tank pen mate, naupang ci kei ni, mihing limlim i love tank pen mate, na dim leh pen confidence, healthy confidence pen kinei ngiat cih khat pen maw, tua khat pen mu ing, confidence ca, bangci dei a, i confidence i cih kammal i maw, confidence i cih kammal i, ei, i tehna pen maw, khat veivei ciang confidence nei mahmah dan khawng a om vuauvuau in a hiang a, a love tank pen na dim lo ahih ciang a, inferiority complex khawng na nei thei maw. In tua i cih ciangin a self esteem mate, healthy self esteem pen nei uh cih khat pen kei ka muhna mate tun, i lau nei lo cih ciang a hang gawp cih dan bel hi lo e maw. Tun kei ka u tate tungtang a ka muhna bang a hi leh ken a love tank uh bang dia dimsa ka hiam cih leh amau, bangci dei a, ka itna uh telin tua ciang, bangci dei a confidence, i lau thimthum cih khawng e maw. Bangci dei a om thim, om bangci dei a, om dia, om khikhe lo cih na, gal meidawi lo ci ni, meidawi lo cih ciang a, bangci dei amau pen hih itna tawh a kidim ciang a, lungmuanna, khamuanna nei ci ni. Khamuanna a nei naupangte tun, gentehna in a khamuanna a nei lo naupang khat pen hih bangin a khantoh ciangin a tun gen toto leng hih pen, bangci dei a, neglect i cih pen a thupit dan pen hih neglect ni a neu lai a awlmawh lohna a thuak naupangte pen a gol ciangin a i behavior problem zong tampi tak om thei. In la ciang i a behavior problem pen khat veve ciang ADHD mate, a love tank a dim loh ciang, nu le pa tungtang a a ngah loh ciang a bang om thei hiam cih leh, a om omna attention zong e, a om omna attention zong. In Singapore ah sang ka kah lai-a Sunday school ka hilh naupangte tampi tak pen ka muhna pen bang hiam cih leh, inn ah attention hi love, a love teng uh pen na dim lo ahih ciangin mun khempeuh ah attention ong zong e, Sunday school khawng ah hi leh zong haksa phadeuh maw. Pawlkhatte pen haksa phadeuh in i don mateng pen amau a tuamtuam a maw ong bawl uh e. In tua love teng a dimte pen tua dan om khol se lo, kuaman a thusim loh hang phamawh sa khol lo ci ni. In tua dan tawh ken i ka muhna maw, kei i ka limited thei, i ka tuah khak thu teng tawh maw. In tua question pen hoih mahmah ahih manin ah ken zong hi, bang a leh hi psychology lam a siam maw, nung a siama nu tawh zong hoih takin a na gen kik nuam la, tua dan i emotion lam tawh kisai mate, tua zong talk taktak series khat in ah hi dan in ah session khat in ah hih nuam ka hih man uh in ah maw, tua khat, kei mate, ka tuah khak thu tawh tua gen ing ei. Rodi e le nang e na behlap nop hiam? Tua nang gen teng zong kicing in, ken ka behlap nop ahih leh kei ngaihsutna ah maw, naupang khat i a love tank pen i a full ahi cih i theihtheih nang khat pen i suak taktak a maw, a lungsim a om bangbang ong genkhiak leh maw, nang tungah ong sia, sangsia zong hi thei, nu le pa zong hi thei, picing khatpeuh zong hi thei. A lungsim a om bangbang, a lungdamna neucik ahih leh zong, a haksatna, a lunggimna neucik ahih leh zong tua ong gen ngam ciangin ah tua pen, tua nu sung i gen mah bangin ah confidence maw, tua trust kizopna pen tua ong gen ngam ciangin ah i a love tank full hi ci-in ah tua i kei san dan hi ei. Lungdam mahmah ei, a nih in ah mate, nu le nu dinmun khat pan bang hi leh pen, hi takpi pah lian mate, naupang khat in ah suak taktak a ama i lungsim sunga om bang a genkhiat ngamte pen, amah le amah kimuanna, a healthy confidence maw, tua a neihna hang le mipi lakah zong ama i gamtat luhek dan zong kithei pah thei ding mate, cih dante hi ding in ah. Nihna pen, gil sunga om lai naupang khat pen, bang hun a kipan kipantah thei ding hiam cih khat a dotna mate, TL Tunpi tung panin a om ahih manin Siamah Takel in a nong dawnsak thei lai uh dia. Okay. Ken pan ding maw? Pan, ong pan zel lo. Hih pen kei ka bei mahmah leh zong, ka sin beh nopnop lai thu hi na, hih pen thupi ka sak khat mate. I nidang zong ka thok khawng ah zong, bang a leh thok bek hi, ka om muan in zong ka gei a om omte kiang zong ka gengen khat pen, en naupang i pattah pen a gil sung pan pattah le hang, kici in ah tua pen ei pen kipan hak lo ve hang aw ka cih zel khat pen tua hi in. I nidang i YouTube khawng ken hi Discovery cih dan khawng YouTube khawng hi amau, a muhkhiatna thu khawng ken ngai thei zel le. Tam zaw ngai in ah tua a genna thu khat uh pen naupang in pen, nu in a nek mate, nu in a nek peuhpeuh pen a naupang in duh cih dan mate. Tua ciang in ah, tua khat ah pen kizopna om ta hi ci nopna maw. In, Lai Siangtho khawng simsak mate, Lai Siangtho khawng simsak in, thei hen a cih mate, thei hen, tua dan ai liam tam bel thei lo maw. Ko, ka puno hi, ka nunau ka puno in, ka pi in ah maw, ka pino in ah, nau a pai laitak a ka nau pen music uk mahmah ahih ciang a ka nau in ah bang ci hi ngei hiam cih leh, tun ka pu nang lah, la siam lo, music limlim pen hoih taka, la zong hoih taka sa thei lo. Tun ka pi zong tua dan mah, tua ahih ciangin ah, na ta uh pen music a neih lo ding pen lem thei lo hi cin. Aman ka pi pen nau a pai laitaka la ngaisak thapai e, hoih takin ngai in, na ta a ding ci kei in ah e. Tua hang ai tam thei lo tun tua ka sanggamnu, ka khazanu ci ni, ka pu tanu pen tun tan 10 tung ten la sak khawng uk peuhmah e, la khawng bangci dei a, siamna khat nei e maw. Tua ahih ciangin ah, hih dan pen hih dan lian hi cih thei lo hang, gil sung pan a bang, hun i piak zawh nak le pen i piak zawh zahzah pen bel a gah a kimu in ah maw, ken bel ka upna mate tua khat om tak hi ciangin ah naupang, i khuak mate, i khuak, i Zelpin zong gen thei zaw ve maw. Nau pai ciangin a bang pen ki form masa a mate, body bang form masa, khuak khanna cih bang pen zong hi a neu, hi a gil sung mah pana mate, tua dan khat thei hen i cih pen i tuh lohpi ki-at thei lo ahi ciang maw. I panta nuam a mate, hun i piak nop le pen gil sung mah pan zong bangmah a kha pana hi zong i panta zong khialin um keng mate, tua khat kei bang ci dei a, ka ukna tungtanga hi, ka simna tungtanga tua kong gen nuam hi nge, Rodina. Kei ngaihsutna pen a baih lua ci om lo maw? A baih lua om lo ci nuam ing, tua nu sung i ong gen mah bangin a gil sunga om lai mah panin zong thu hoih la hoih mah gen ding maw? Music ahi zongin a, ka nunglam in a, ka meltheihte khat tawh ka kihona khat uh bang hiam cih leh, aman a tano khat pen tun kum 2 kum 3 bang hi pan ding maw? Aman tua pen banga kiveivei in a thu mang mel lo, a gengen pen nial cih dan in a om in a, tua pen aman bang gen hiam cih leh, tawm ong lian deuh leh maw, thuhilh theih ahih ciangin a thuhilh ning ci ve leh. Tua pen zekai lua ta ci nuam ing, in a pau theih ma maw, a pau thei nai lo hi tawp leh zong na thu pen thei thei ta, a gen bangmah a gen loh hangin a i gamtatna i thuhilhte khempeuh pen aman a na sang ziahziah ci ni, tua ahih manin a a baih lua ci om lo ci hi ei, kei gen nop maw. Tua kong ni khat i extend tohtoh le tua pen ni khat a zekai hi zel maw. Ci dan hi. Dena Rodi a bang a le, naupang i cih pen ong dawn theih khit khong ciang a en thuhilh khong kipanpan ci ni. Tua pen a na hih loh zia mate. In tun i ka u tate pen aman bang ci dia naupang no ci li ka nusia e. A hiang a ama ong pai zel in a, ong veh zel ci ni. Tua dan ciang a pau thei nai lo pen aman bang ci dia hi le. Nunu pen tua dan, tua dan hi ding in a, tua ni, tua ni ciang pai ding, ulian dan a mate, tua dan a thu a hilh ciang a tua in zong tampi tak ama pen bang ci dia, i nu ai ciang a, a paisan ciang a bang ci dia, khasia veve ding e maw, naupang i cih pen. A hiang a, a khasia thang a, aman a hoih tak a na gen khin ai ciang a, tua ka up mahmah na khat pen aman na hopihpih in a mate, tua dan, tua dan hi a ci a, na hopihpih pen a na tel lua hi ding ka cihna mate, a na tel lua hi ding tua, a khasia thang a, bang ci le, aw, a hi ding mah hi, ong kigen sa i preparation mate a lungsim pen aman na ging khol ci ni, kigin kholhna na neisak ai ciang a, tua khat a nak thupi lua, tua bek tham lo khat leuleu a, tua German le French naupangte maw, a experiment a hi uh pen, a kah uh ciang zong nu gil sung pan a pau pen a na sinsin hi a cihna uh a, a kah uh ciang a zong a tone uh kibang lo ci e maw. French le German te pen. Tua pen a nu gil sung panin a aman a nu pau pen a na sinsin ta hi cih nuamna uh in a. Gil sung pan i pat zawh le zong pat luat ding a nak thupi lua mate, tua khit ciangin a, a pau thei lo hang zong mate, bang ci le thu i hilh ding le en pen bang naupang ei pau a naupang melmawl kici mate, naupang melmawl ci na a hiang a, a na melmawl loh dan mate, naupang ten pen thu a na theih dan pen en tua khat thei le hang hi zah kum mate tun kipan i vekpi a mate kipan ngeingai le hang tu zawh kum 5 kum 10 ciang a pen, ei zong scientist tua sang zawh a tam zawh i nak pian, kipiang thei lo ding hi cih khat pen maw kei up mahmah na hi. Lungdam mahmah ei Siama Biak Sung le Siama Rodi, tua dotna pen Lim Ci in a, kei i muhna lian bang a pen perspective tuamtuam panin a kidawng thei mate. Hi i ta a pantah khin nu, i nute mate. Tuate tung pan zong kidawng thei. Tua pan a hi cidamna lam pan zong kidawng thei ban a, child psychology cih lam pan zong a limci takin a kidawng thei thu khat hi in a, mailam ah hi thute i zop zawh tohtoh lai nadingin a lunggulh mahmah hang, a kisam mahmah thu hi mate. Tu in a hiah dotna khat om in a, tua dotna pen i zong pai nih mate, naupangte Pau Lam Cin tungtawn panin a dotna khat hi a, dotna a masa pen ah naupangte TV en en nuam, phone en en nuam, na dang uk zo nawn mel lote a pat dawm nadingin a koici pattah ding cih pen hih ECCD hih i kihona maw, nau, khangthakte khansuahna le huaina dalna cih thu kikupna i kipatcil masakna screen time a cih pen hehpihna tawh na etsak kik inla hih page mah mate a nuai lamah na kai suksuk le te tawh na om ding hi cih i itna tawh hong theisak nuam ung. A nihna pen bel, tua ciang mate naupang pawlkhat pen hanleng le tat nuam zaw le khasia nuam pah cihte pawl koici pattah ding cih hi na. Siamah Tagel in zong hong dawn theih pah uh om in cin, kei i muhna pen hih bang pen child psychology tawh kisai lamsang mahmah, thu limci mahmah khat ahih manin a mailamah i zop zawh toh lai nading mate, dena Siamah Nu Sung i cih mah bangin a siamah dang khat om lai a, amah pen child psychology, naupangte i lungsim khantoh zia, picing zia le naupangte i lungsim tawh kisai cidam zia a sin siamah khat hi a, tua siamah tawh zong khatvei peuhmah kiho limna i neih zawh nading lunggulh mahmah hang. In Siamah Tagel in a hih dotna nong sansak thei lai uh dia? Tua pen naupang i nunglam dotna ka ngah ngei khat, ei Zogam ah mate, khuano khat ah ka tate bangci khem ding mate. Tua ci khat tua dotna hong dong in ah, tua khat pen dotna i ci, bang a le, a dotna limlim pen zaw khial khin mate, i tate pen khem ding hi lo. Tua dan mah a han i cih ciang a en bang dia han, thu hilh nuam mate, thu hilh nuam a dan a na pen a han, naupang tawh om bel maw baih lo ko zong i tengah, khat veve khawng ciang kiawng gop kha thei. Khat veve khawng ciang kiawng gop kha thei dah hiang. Naupangte pen i heh laitak a i hang a hiang, hang a, thu hilh leng mate sang uh cih khat pen. Le khat veve ciang ko hiah ka u tapa bang ihmu o ci leng ihmu nuam lo e. Reverse a mate, hi a kum uh pen a kum uh tawh kituak a. Tua i ciang a ihmusak nuam leng pen ihmu kei o, na mit hak inla tua ciang, na hak hak le lo maw, ihmu kei o, na ute ihmu kai nang pen, nang ihmu kei o, tun paupau lai o khawng ci leng pen, ut lo, ut lo cin ihmu e maw. Tua dan khawng, oi, bangci dia hi o i cih pen, kum 3 pan a bangci dia hi, a kum dan lian bel hi, hong tel kei pak ing in maw, tua kikal dan khat pen, a lehlam khat a a om lo phun khat om. Tua i manin a tua laitak pen a lehlam a i deih le en a lehlam a, kei ko bang gen zaw e, lehlam a ihmu kei o, tun na mit hak inla tua ciang, om om le lo in ihmu kei o maw, tua ciang sawtpi tak tu inla zing ciang zong tho baih kei o, sang zong kah kei o khawng ci leng e. Tua ciang amah hong ihmu kik cih dan khawng om thei e maw. In tua pen, tu bang hun lian laitak bang pen, dena i cih dan mah pandemic sung i lungsim pen, bangci i lungham kim laitak ci ni. Tua laitak ahih ciang a tua dan i tuah khak ciang in a, bangci dia, biaumbian a hi lo i cihna bel hi lo na e maw. I han sangin a hoih takin a thu hilh leng maw. Han gawp hi lo dingin a hoih takin a i han hun a om a hiang a tua, han den tawh bel hong piang het lo e. Nak lem vet lo tua i ciang a en hoih taka mate, tu dingin a bang hang. Ka laibu sim khat maw, ka laibu sim khat hi right brain le left brain a cih naupangte pen a thuman lohna uh pen a hang a om. Amau i dena i cih dan emotion pen na ki, a khasia hi le a khasiatna pen i deal masak lo a amau i thu, i kithugen pen hong ngai lo. Gentehna hi bang illustration bang tawh kibang hiam cih leh i gilkial mahmah laitak khawng a khat peuhpeuh a dang khawng mate hong kigen ciang a i lungsim a lut zawh loh dan mah e maw. Tua dan mah i ciang a a hehna a hang khat pen tua pen hoih taka i gen masak lo a en bangci dia, i thu, ei thu khawng i mansak gawp nop ciang a pen tua pen hong lem vet lo, amau zong a lungsim a ngaihsutna uh khat tawh a om ahih manin a maw. Tua a ngaihsutna bang hiam, a hehna bang hiam cih khat pen, dong masa in a kikhul masa ding mate, amah i ei zong heh i hih leh amah zong heh i hih leh i hehna pen tawmcik bang ci dei a, daisak phot ding, i daihsak khit ciang, tua khit ciang a thu kigen leng pen tua hi leh lem zaw ci na maw. Rudi na behlap nop a om leh. Behlap nop luat om kei e. Tua i a gen mah bang hi, i han sese kul maw, maw hi kei leh, bangcin gen leng i taten sang thei zaw ding, ne thei zaw ding cih pen, i na khat tua hi kei in i cih mawk sangin a maw, tua hi leh teh tua ci ding ahi, tua a hang, a reason pen i piak theih, i theihsiamsak tua kisam sa ing. Tun gentehna in ah hiah, i bang a, na laibu, na Na aw kiza lo Rudi. Kiza hia tun? Kiza hia? Kiza hi, kiza hi. Hih ka chair pen hih cin tang saksak mawk leng maw, naupang khat in a tat saksak pen. Tua cin hih hih kei in cih mawk sangin ah maw, tangsak lecin hih kihihkhial kha lecin maw, na lu tua na kihihkhial thei cih danin ah tua a hang, tua ahih loh nading a hang pen hi hoihtakin ah gen leng phatuam kha in um ing. Lungdam ei. Tua dotna ong khahkhiatte le, hi ta le, hi dan a mate hi comment section ah amau i muhnate ong hawm sawn ahi, a kuamah ciat tungah lungdam hang mate i hunte pai toto ta ahih manin ah. Hia dotna khat cian lai in ah ahi hangin ah tua dotna pen hi screen time tawh kisai mate Pa Almung idea. Phone nau cinna, nau kepna i zat mailam hun ding a nawngkai tam cih zong pen i hi Zomi Pastoral Talk Series ah nau khangthakte huaina dalna cih thulu tawh thu kikupna i kipat cilcilna ahi screen time pen hi Pastoral Talk Facebook page ah maw, na kai suksuk le teh a nuai a screen time, naupang le screen time cih thulu tawh video na om ding a, tua hehpihna tawh na etsak kik in ci ong ina tong zon nuam ning mate. I hunte zong pai toto ta ahih manin ah tun tua question round one, round two te ah kintak le lunglut takin ah dotna donnate ong neihsak ziahziah kuamah ciat tung le siamahte gel tungah lungdam mahmah hang mate. Tun i hunte i zialbawl nading in ah quiz time nei ni i cih mah bangin ah hi quiz time pen siamahte gel in ah ong makaih ding uh hi, lunglut luai mahmah ding hi ci ong gen khawm nuam hi pai. A quiz ciang, khit ciang bang dan khat pen Zelpi nang gen lecin. Ken kong pan pah dia. Okay. I quiz cih ciangin ah, i, hia case study khat maw, situation khat, tua simkhen in. Hih dotnate a nuai-ah, hih i simkhiat khit ciangin ah a nuai-ah dotna nih bang om in ah tuate, i, a dawnna pen comments ah ong na koihsak leucin, comments ah ong dawnsak leucin cih tua ngetna hi. Okay, i ready ta hiam? Sim ni maw le. Khupno, kum 8 naupang pasal khat pen sangkah ding thanuam het lo hi. A nu in sangkah dingin a sawl ciangin ut lo, nuakin a nu'n zong a sawl ding cimtak gawp hi. Kha khat bang sangkah nawn loin inn ah om hi. A sangsiate'n laisim lamah pianpih haksatna cih learning disability nei-in muangmawh uh a, ahi zongin a nu in tua ahih takpi le takpi loh theih nadingin a kisam bang test bawlpih lo hi. Ci maw? Dotna ah hih pen awlmawh lohna neglect in i sim hiam cih hi, ong dawnsak bo le. Hello. Ka aw kiza hia? Ai. Hih dotnate a pen mate, na sim, hehpihna tawh a kuamah ciat na simsak ciat un la, comment section ah mate, ei hih i muh bangbang in ah suakta takin ah at ni mate, a man a man lo cih sangin ah hih pen i vek a i kikup khopna le i kikup khop nopna a hang pen hi zaw hi mate. In ah man le man lo cih sangin ah hih dotna donnate ah a kihel lak pan a Zangkong khuasung pan ci se ni maw. Zangkong khuasung pana hih dotnate ong dawnsak nu le pate tungah letsong nengno ci khat ko na vaihawm ka hih manunah, no dotna case study 1 ci dinginah nang i muhna mate nang i teldan le nang i khensat dan na at khit cianginah, a man lo ci om lo inah tua na nusiasak lete ko ong contact kik ding hi ung cih hong zasak nuam ung ei le. Hiah dotna tampi ong lut ei maw, kisim mah ci. Ai le a nihna lut ni maw, dotna nihna. A nihna pen, awlmawh lohna hileh bangci kalsuan ding, step lak dingin hoih hi hiam? Cih kammal khat le nih, gual khat nih maw ahi zongin a ong dawnsak bo le. A kisapna thei lo maw, awlmawh lohna zong hi veve. Lungdam. Awlmawh lohna sungah lut mah ahi zong a nu mahmah in a theihna le makaihzia, a thupitzia a theih loh man zong hi zaw sa ing. Hi lua maw, a nu in bel awlmawh a zong kineih veve ahi zonginah, hih sangsiate in hih banginah haksatna maw, pianpih haksatna nei thei hi cih tua test hih ni a cih pen follow up kul maw, test hihpih kul in ahi mah hiam, tua ci mah hiam, a hang dang om hiam cih pen i theih ding kisam maw. Sang kah nuam lo cih pen a mawk a, a hang om lo a kah nuam lo hi lo ahih maninah a hang pen i theih ding, nu le paten i theih ding kisam hi. Hih case study 1 tawh kisai dotna om lai dia? Om nawn lo, nihna lut theih maw? Ong hih dotna case study 1 tawh kisai mate dotna ong pia khempeuh tungah lungdam inah, hehpihna tawh case study 1 ci-inah na comment te uah hehpihna tawh nong atsak nading unah ong thum nuam ung maw? Ai le nihna ah sim pah ni. Kimkim ci kum 4 naupang numei khat in, numei khat hi a, a nu le pa nisimin sum kithalawh tawm uh hi. Sun hunin inn ah om ngei lo uh a, nitak ciangin zong manlah un a tano uh Kimkim tawh deih bangin hun zangkhawm man lo uh hi. Kimkim a cim loh nangin a phone uh pia in a sep ding tuamtuamte sepsan uh hi. Dotna khatna ah hih pen awlmawh lohna neglect mah in kisim hiam? Ci ong dawnsak leuleu vo le. Hih case study 2 dotna ah, dotna ong pia ding a kuamah ciat tungah thumnopna pen case study 2 cih a mai-ah na at nong atsak hamtang nading un ah hih tak panin ah thakin ong zasak nuam ung. Case 2 a comments ah awlmawh lohna nam khat mah hi. Lungdam. A dang. Hiah comment dang khat ah kisim mah hi, physical, emotional le educational a vekin kihelsa ing. Hi lua maw? Hi, ka gen nop khat pen a nu le pa pen in, a nu le pa ten amau ngaihsutna bel awlmawh kisa hi mai thei maw? A cim loh nangin ci ei ciangin ah, ka ta cim loh nangin phone khoihsak maw? Ken ka sep ding bangbang ka sep sungin ah ka ta in phone na khoih hen la na kimawl leh ci hiam zong hi thei. Tua pen awlmawhna zong sim thei ahi zongin a tai i kisap pen sun hun in ah nu le pa tawh hun zangkhawm lo ahih leh nitak in ah tua tam lo hun zangkhawm thei leh tua pen a tai i kisap hi zaw kha ding hi. Ya, Mangte Buancing in awlmawh lohna hi mah maw, hun sawtpi ngaihsun lo cihna nu le Dawnnate hangin ah mate hi i kiholimnate ong nopci mahmah ahih manin ah lungdam ngetngut ung ci-in zasak nuam ung ei. Zomi Pastor Talk Series kalsim a kinei kiholimna tuamtuamte like and share zong na hisak un cih zong hi tak panin ah huhna ngen nuam ung ei. Lungdam mahmah ci ni mate, i vekpi in ah zanpha zingpha ci ni maw.